A lu ai shani rai u ga, kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe bang na matu ahkaw ahkang hkam la lu ai majaw, chyeju shakawn ai. Ya dai ni htawn na mungga gaw, ndai Chyum laika kaw tsun da ai, masha hkum sat e, ngu ai, i, ndai mungga hpe anhte ni sang lang mat wa na re. Hkra shabyi bye ai wa hpe maga mi naw ja ya u, ngu ai, i. Ndai gaw Mahte laika daw kaba 5 kaji 38, 39 kaw rawng ai mungga re ai. Masha hkum sat et, i, ndai ni mung, anhte tara kanu 10 kaw na laika re ai. Ya anhte, dai majaw, ndai majan a nhkan e ya sara ni ndai hpe grau nna hka ja nna tsun ra lam rai nga li ai. Hkristan ni majan mai gasat ai i ngu ai, i, ga baw hte tsun ai. Just war theory ngu ai, tengman ai majan ngu ai hte, ga baw hte mung tsun lai wa sai. Ya ndai tsun ai kaw nna, loi mi bai matut nna, i, tsun na lam nga ai. Dai gaw, masha hkum sat et ngu ndai a majaw, Hkristan ni mahtang hpyen majan n shang mat wa ai, i. Anhte gaw non-violence hku nna sak hkrung mat wa ai. Mahatma Gandhi pyi gaw Madu Yesu tsun da hku nna, sak hkrung na mungkan hpe dang la ai, nga nna tsun mat wa ni mung nga ai. Rai sa, dai ni gaw san san ngu ga, i. Aung San Suu Kyi wa mung non-violence hte galaw nna, i, ndai Myen asuya hpe shi dang la kau ai, nga nna tsun na. Rai tim ya, atsawm bai yu shaloi gaw, n dang taw nga ai. N re ni? Asuya ni mahtang e grau nna, i, tsun majaw, hpyen dap ni mahtang grau nna dang taw nga lam hpe mu lu ai. Rang gaw, hpa mi rai rai ya, nang kaw tsun mayu lam gaw, gara hku ta nga yang, moi de, i, ya hte mung tsun sai hte maren, Hkristan ni majan de n shang wa gaw, i, nat jaw prat kaw re majaw re ai, Hkristan n law shi ai. Mungkan kaw gaw asuya magam bungli gun hpai ni gaw, i, ndai nat jaw ni, shanhte kaw bungli galaw jang, shanhte gawng ngu sumla naw ra majaw, shanhte n shang ai. Rai timung, ndai Roma Empire prat kaw e, AD 300 na u, 3 daw maga de gaw, mungkan ting Hkristan tai wa, i, grau na gaw Roma mungdan ting Hkristan hpe tara shang ndau shana dat ai kaw nna, yawng hte Hkristan tai wa shaloi gaw, dai majaw Hkristan a magam bungli hku nna, i, ndai hpyen la ni magam bungli galaw ra mat wa, i, asuya magam bungli galaw hpe kang kang ka ka rai nna, Hkristan ni shang galaw mat wa ai, ngu ai labau mi nga sai de. Dai hpe she, asuya ni hku nna, Hkristan tai let pyaw pyaw nga taw shaloi gaw, German barbarian lu yai ni shang nna, Hkristan ni yawng hpe sat kau ai. Sat kau nna, i, dai gaw Hkristan ni laknak n lang ra sai, hpa n galaw ra sai, i, ndai Madu Yesu a tsawra myit sha madun ra ai, nga nna, maga mi hku sha hte lang nna, nga taw ni sat katut sai. Dai kaw she hpung up sara ni mi gaw majan n gasat ra ai, laknak ngu n lang ra ai ngu ai group ni mahtang, shanhte a madu jan ni, shanhte a kashu kasha ni nyawp dai gaw, dai shaloi kajawng sai gaw. Dai kajawng ai shaloi she a baw byin wa da nga yang, Saint Augustine ngu ai, jau ni kaw nna kaba dik ai, theologian ngu wa, i, Saint Augustine gaw ndai just war theory ngu hpe shi htwi mat wa sai re. Ya dai ni gaw ndai just war theory gaw grai ahkyak ai lam hpe anhte ni lai wa sai bat hta mung tsun dan lu sai re. Ya dai hta e, majan n mai gasat ai ngu ai hpan mi nga ai, dai gaw pacifism ngu ai, non-violence group ni re. Dai gaw ya hte mung tsun sai, Brethren Church ni, Mennonite Church ni, bai na, Methodist ni, zawn re ni, Charismatic, Pentecost ni gaw n gasat ai. Rai sa, ya dai n gasat ai ngu ai hpe, shanhte na reason, shanhte na အကြောင်းပြချက်, shanhte na tsun mayu lam gaw a baw da nga yang, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 20 kaji 13, ya na tara kanu 10, ndai gaw e, masha hkum sat e, nga nna tsun da ai re majaw da, shanhte gaw masha ngu gaw n sat sai. Langai hku mi rai rai, asuya hku mi rai rai, wunawng wuwa hku mi rai rai, masha sat ai gaw sat ai sha rai, Karai Kasang a ga hpe lale ai, n madat ai, re ai, nga nna shanhte hkam la ai. I, dai gaw, myit na pacifism ngu ai group ni, i, shanhte hkam la mat wa ai makam rai ma ai ngu hpe anhte ni chye lu hku re. Rang gaw hpa baw hpe tsun mayu ta nga yang e, shi gaw ndai pacifism ngu ai ndai group ni gaw, shabyi maga mi bye yang maga mi ja ya u, Karai Kasang mung tsun sai, Madu Yesu mung tsun sai ngu hku nna, shanhte gaw majan kaw n shang mat wa ai. Asuya magam bungli hpe koi mat wa ai. Dai hpe le anhte mu lu hku re. Dai gaw, ndai pacifism ngu ai, non-resistant, ndai majan n gasat ai group ni a hkam la lam re ai. Rang gaw, myit na zawn, na i, ndai hpyen wa hpe tsawra u, ngu ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 44 kaw tsun da ai hte maren, shanhte gaw Madu Yesu a ga madat ai, ngu hku nna hkam la mat wa ai. Rai sa, ya ndai hku hkam la ai, anhte Hkristan ni yawng hte ndai hku hkam la ai, shanhte kam ai hku yawng hkam la mai baw re kun, ngu nna bai anhte sawn wa yu ra ai. Sawn wa yu shaloi, myit na gaw shanhte chyum mungga hku tsun ai, bai na social argument ngu ai, anhte a makau grup yin, anhte a shawa a hku nna ma, majan gasat ai ngu gaw n mai ai, nga nna hkam la ai. Majan gasat ai a majaw e, si hkrung si htan law ai, n hkru n kaja ai ni law wa na, yu li hku hku wa na, gat rai ni lung wa na, amyu myu byin na, si hkrung si htan law mat wa nna, hten run hten za nna e, dai hten za mat wa ai nat kau hkrum ai dum nta ni bai gap ra majaw, ja gumhpraw million billion hku ma mat na, nga majaw, ndai majan gasat ai ngu ai gaw, mara ngu ai lawhpa myit marin ai a marang e byin ai re, ngu nna shanhte gaw hkam la ai, ngu hpe anhte ni chye lu ai hku re. Rai sa taw, ndai hku hkam la ai majan byin jang e, dai hku, dai hku byin na, ngu ai gaw n jaw i, she jaw law i. Aw, kun dinghku ni bra mat ai, mau mi mau sa amyu myu pru mat, daw hten ai lam ni law law, hten za ai lam ni law law tai mat wa, n jaw i, she jaw le. Rai sai, rai timung, dai hku jaw ai hpe dai hku sha tawn da na i? Madu Yesu a hpang hkan nna, Madu Yesu hpe grai tsawra ai, ngu ai ni wa, majan ndai zawn re byin nga ai hpe, nang gaw na na kyu hpyi gawk kata kaw sha rawng nga sa na i? Dai rai nga, n hkru n kaja ai galaw ai ni hpe nang hpa n rawt tsun sa na i? Dai rai nga, makam ngu gaw hpa baw ta, tatut galaw ai hte kam ai hpe pawng da ai hpe tsun ai. Magam bungli n lawm yang kaman re ngu hpe Chyum laika, Yakup laika kaw tsun da nga ai. Rang gaw, anhte Hkristan ni gara hku di na, mungkan kaw Hkristan mungdan ni, American ni gara hku di galaw wa na, yawng hte anhte kyu hpyi dung nga na i kai? Grau myu tsaw ni hpe mung, na nanhte hkum gasat manu, dai langlak kabai kaw na u kyu hpyi wa dung taw nga manu, dai hku ngu kau na i? Dai gaw, sawn ra lam amyu myu nga wa. Dai majaw, ndai majan n mai gasat ai, ngu ai hpung, ngu ai masha ni hpe ga san san mayu ai. Yaw, Chyum laika hta e ga shaka dingsa kaw e, Karai Kasang a shangun ma ni, Esaia, Hosea, yawng Karai Kasang a nchyang mayam ni, asuya hpe e ninghkap nna tara hkaw wa ai ni hkrai re. Htaw matsan mayan ni hpe e lu su ai ni, je hpye tam dang sha ai hpe yu n lu na, mungga pru wa ai mungga ni hkrai re. Dai ten hta na, Hkristan dai ten hta na kamsham ai ni, dai hku rawng taw nga ai i, zim di nga ai i? Ya anhte gaw, Myen bunggi ni ram pyi gaw, myit n su taw nga ai. Myen asuya ni myit n kaja ai ngu hpe bunggi ni pyi gaw naw ninghkap gwi nga ai, lam ntsa naw rawt tsap ai. Ya anhte gaw hpa mung n tsun gwi, ya ndai baw kam da ai ni, akyu hkam sha yang gaw hkam sha, rai tim hpa mung n galaw. Ndai gaw kam shut ai lam langai mi re ngu hpe, Madi madun mayu hku re. Rai sai, rang gaw, anhte ya gara hku ngu na, ya nang gaw e, masha hkum sat et ngu ai hta e, Mahte laika daw kaba 5 kaji 21, masha hpe nang sat lu na ndai n rai, sat kau ai wa gaw jeyang ai de ging dan nga ai, nga nna moi shawng na ni hpe tsun dan ai ga gaw nanhte na yu nu ai. Dai gaw Mahte laika e. Bai na, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 21, daw kaji 12 hta e, masha hpe sat kau ai wa gaw teng teng si ai hkrum lu na rai nga ai. Ya gaw mayat majan ngu ai, masha ngu ai, n mai sat ai ngu ai, ndai maga kaw tsap ai ni gaw, masha nan n mai sat ai, lungwa nan n mai sat ai ngu na hkam la tawn ai hpe tsun ai. Rai timung, ya nang gaw e, hpa baw hpe bai mu lu a ta nga yang e, ya nang gaw e, grai ahkyak ai lam nang gaw e, anhte ni bai yu dat yu ga, ndai masha n mai sat ai ngu ai shaloi e, ga shaka dingsa na i, Madu Karai Kasang gaw i, ndai "You shall not murder" ngu ai ndai ga si hpe bai yu ga, Israela amyu ni kaw nna anhte gaw makam gaw yu hkrat wa re ai majaw, shanhte na Chyum laika i, ndai mungga na ga si original hpe bai wa hta na yu la ra. Murder ngu ai ndai gaw hpa baw ta nga yang e, shanhte Hebru ga hku gaw ratsa nga re. Ndai ratsa ngu ai ndai gaw, i, rat, RATZACH re, ratsa ngu ai ndai gaw, "Thou shall not murder," i, "Thou shall not kill," ngu ai. Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 20 kaji 13 kaw na re. Ndai na lachyum gaw premeditate killing nga ma ai. Murder with premeditation nga ma ai. Shi hpe nan sawn nna, shi hpe nan, i, tau hkrau nna, sawn da nna, sat ai hpe tsun ai. Yaw. Shi hpe nan mana maka n ju n dawng, yup n lu, sha n lu rai nna ye, sat ai hpe tsun ai. Rang gaw, mayat tsun ai, Mahte laika daw kaba 5 kaji 21 kaw tsun ai shaloi e, ndai gaw mayat bai hti yu na, masha hpe nang sat lu na ndai n rai, ngu ai, Mahte laika daw kaba 5, ndai gaw original gaw Greek re. Greek ga hku e ndai mung murder, phonio ngu ai re, ga gaw, yaw. Phonio ngu gaw murder, ndai gaw masha sat ai, lungwa crime kaba, yazut mu kaba hpe tsun ai re ai. Ya ndai tara kanu shi kaw rawng ai nambat 6 na masha hkum sat et ngu ai gaw, masha si shagu gaw, dai hku nna premeditate killing ngu ai, da sang sat ai hku n re ai, ngu hpe ti ta ai, nga nna me anhte ni chye lu ai. Hpa majaw nga yang, dai masha nan n mai sat ai nga yang gaw, Karai Kasang gaw masha bai sat na matu shi gaw n tsun da na re. Yu, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 21:12 kaw bai tsun sai gaw, Karai Kasang nan capital punishment ngu ai, chyu pe nna i shi hpe sat na matu, Karai Kasang tara bai jahkrat ya shinggyim masha ni a lapran gaw, dai yu yu. Mayat gaw masha n mai sat ai nga tara kanu shi kaw gaw tsun i. Ya nang kaw gaw masha bai sat ra nga Karai Kasang bai tsun taw nga. Hpa baw majaw, masha sat kau ai wa gaw teng teng si ai hkrum lu na rai nga ai da, dai gaw. Yaw, ndai ga gaw, dai gaw bai pru wa sai. Dai majaw, nang kaw tsun mayu gaw, masha hkum sat et ngu ai ga hpe anhte study galaw ra ngu dai re ai. Kaning re hku nna sat ai ngu hpe tsun na mayu ai i, ngu hpe anhte chye kau ra. Ya nang gaw, hpa majaw masha sat ai n mai nga yang gaw, Karai Kasang gaw i, wora masha sat ai wa hpe bai sat na matu shi ahkang gaw bai n jaw na re. Dai hpe tsun mayu ga, i. Pru Mat Wa Ai laika 21 kaji 12 kaw bai tsun taw nga Karai Kasang gaw, capital punishment ngu mungdan asuya hku nna, shi gaw si ging ai ngu nna me e, tara jahkrat ai baw Karai Kasang bai jahkrat da ya, dai hpe tsun ai. Dai re ai majaw, ya ndai, masha hkum sat et ngu ai tsun ai ndai gaw, premeditate killing ngu ai re ai. Rai timung, masha si shagu gaw dai hku rai nna si ai ngu ai hpe e, Chyum laika gaw n ka da ai. Yawng sat nna si ai ngu ai n nga ai. Dai majaw, ndai asuya ni shangun nna gasat ai gaw san san, tinang hkrai Hkristan sak hkrung lam hku nna ka da ai san san re hpe e chye lu ai. Ndai hpe chye shangun mayu ga. Ndai gaw shuk taw nga anhte ni. Hpa majaw nga n kai, pa တစ်ဖက်ရိုက် တစ်ဖက်ကို ခံပေးပါတဲ့ nga nna, mungga htawn kau, na hpyen wa hpe tsawra u nga na mungga htawn kau, dai hku sha yu yu sha sa htawn kau dat jang, masha gaw hpa n galaw gwi mat sai gaw, hpa achyu achawng labau hpa baw re ngu hpa n chye mat sai gaw, yu n re ai. Yu ga shadawn na gai. Ya ngai Hkristan langai mi hku nna, nye makau gaw e, i, la langai mi num langai hpe e rape galaw nga, i, mading chyin taw nga ngu ga. Rang gaw ngai gaw Hkristan wa re, grai kamsham ai kyu grai hpyi wa re, nye shawng gaw e mading chyin taw nga ai la wa hpe mu ai shaloi, tsabyi maga mi pyi yang maga mi bai ja ya u nga re majaw, ngai hpa n galaw sai, nga taw na, hkau, yaw yaw, script bu yaw, hpa hkum a na ngu na ngai tsun taw na, dai hku tsun ai hpe nang hkap la na i? Gai, dai gaw htai yu mu. Ngai Hkristan langai hku na, dai zawn rai jam jau taw nga hpe, nye a na bungli gaw dai la wa hpe hpa baw galaw na, dai num wa hpe hkye la mayu ai. I nang gaw n-gun shadat ai baw hpa mung hkum galaw nga nang hkap la da le, masha mung n mai sat ai hpa mung n mai galaw, ja ai baw hpa mung n mai galaw ai, violence i, tung pyan ai baw hpa mung n mai ai ngu ai. Tsabyi maga mi pyi yang maga mi bai ja ya u ngu ai maga de, anhte hkap la da ai, dai hku sha rai jang e, lachyum n chye, dai hku hkap la da rai jang, dai zawn re mabyin masa gaw nang gara hku ngu na rai? Yu, yak sai mu. Nye a na Hkristan ngu ai hpe e dai shara gaw gara hku madun na, ngai gaw ndai hku madun na, la dai wa hpe kalang ta baw gaw gara, di na bat, ta ta she ta ngan e bat lahtum tau yin dat wa she rum di yaw dat na, dai gaw shi hpe n ju na n re, hpa baw, dai num hpe hkye la ra nga, dai num gaw n-gun kya nga, i, nye a na tsawra ai ngu madun ai gaw, dai hku madun na re. Dai majaw, kalang lang n-gun bang ra ai ngu hpe chye shangun mayu ai, anhte hpung masha ni hpe. Yaw, n-gun bang ra ai. Dai majaw, ndai zawn rai, ya zawit ta kawng ta ni hpe gaw, tsabyi maga mi pyi yang, maga mi bai ja ya u, ngu hte n mai ai, shi gaw, aw, mungdan a law hte bai sa ra, mungdan a tara hte bai jeyang ra. Dai majaw Madu Karai Kasang gaw, i, masha sat kau ai wa gaw teng teng si hkrum lu na re nga nna, pru mat wa ai laika daw kaba 21 kaji 12 kaw bai tsun da nga gaw, ya zawit ta kawng ni a matu laksan tara nga ai. Sat kau ging yang sat kau ra ai, shanhte gaw. Hpa majaw, nat jawn ai nau law majaw re. Ya chye na wa san sai i. Rai rai sai. Rang gaw ya ndai wa matut na bai yu ga. Dai majaw, asuya tara i, anhte langai hkrai hpe tsun ai i ngu ai Chyum laika gaw e, dai hpe garan kau ra. Yaw, ya dai hku nga majaw, shanglawt dap de hkum wa tsun tsun di mu. Tsabyi maga mi pyi yang, maga mi bai ja ya u, dai shanglawt dap kaw tsun na ga n re. Ndai gaw tinang hkrai nawku jawng kaw Hkristan shada da tsun hkat ai ga she re. Asuya hte hpa n seng ai, dai Chyum laika kaw hti yu, asuya hpe tsun da i, n re gaw, anhte Hkristan ni hpe tsun ai she re. Mungdan up hkang ai asuya tara ni hpe tsun ai n re. Dai hpe n chye na taw nga, Hkristan ni dai gaw baw bri taw nga. O, myu tsaw shanglawt ni hpe she, nanhte mahtang she ra nga madai, nanhte mahtang she lai nga madai, ladu lai nga madai, nga bai sa tsun taw nga. N hka ja sha majoi majoi n abrawp hkawm ga, ngu tsun mayu hku re. Ya nang gaw bai matut nna sang lang na, Mahte laika daw kaba 5 kaji 38, 39 kaw e gara hku nga. Myi a matu myi, wa a matu wa, ngu ai Karai Kasang a mungga nga ai n re i? Wa baw kau ya wa gaw, wora baw kau ya wa na wa hpe bai baw kau ya u ta, myi hpe shabaw kau ya wa gaw, wora shabaw kau ya na myi hpe bai shabaw kau ya u, ngu ai tsun ai, ndai gaw. Abaw ta nga yang e, dai myi hpe baw kau nna bai baw kau na matu tsun ai n re, shi hte ging dan ai ari bai jaw na matu, hka bai wa na matu Karai Kasang lajang da ya tara re. Eyes for eyes, tooth for tooth nga i, myi a matu myi, wa a matu wa, ngu ai ndai ga ndai gaw. Israela labau hta myi shabaw kau ya wa hpe, myi bai hkan shabaw kau ya ma ai, ngu ai hku na n nga. Rai timung, shanhte gaw, ndai gaw Mawshe tara rai nga. Rai timung, ndai prat du hkra, Madu Yesu a prat du hkra, ndai mungga, ndai tara hpe e, Hparishe, Saduke ni na ndai Sanhedrin e, shanhte a tara kaw e gaw, personal hku na lang wa ma ai ta. Ndai asuya hku nna Karai Kasang jaw da ya ai ndai mungga hpe she, Hkristan tinggyeng langai hku na, shanhte a prat langai hku na lang wa da we. Hpa majaw Madu Yesu tsun ai, tsabyi maga mi pyi yang, maga mi bai ja ya u, ngu ai ga si tsun wa ngu gaw, dai hpe e Hkristan ni mung she n hkan wa dawng, n re ai. Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai ni, hpa majaw u kaga ni mahtang wa hte wa, Madu Yesu gaw n bung shangun mayu nga gaw, anhte hte. Dai majaw, Israela amyu ni hpe Karai Kasang shaga la ngu gaw, mungkan masha ni hte n bung shangun mayu ai. Separate, holy, chyoi pra ai ngu gaw, hpa baw ta, set aside, nang hpe garan kau dat ai ngu hpe tsun ai re. Chyoi pra ngu gaw, majoi mi htaw, shingdu na nhtoi ni htoi wa hpe tsun taw n re. Bu hpun palawng ni majoi ni hpraw brim tu na myi lat lat wa hpe tsun ai n rai nga. Chyoi pra ai ngu gaw, holy, holy ngu ndai gaw madat mara hpe tsun ai. Karai Kasang a ga madat ai, masha ni galaw hku nang n galaw ai, Karai Kasang tsun ai hku nang galaw ai, dai hpe chyoi pra ai nga ma ai. Dai hpe ni hpe anhte ni chye na ra ai. Rang gaw rai sa, ya ndai tsabyi maga mi pyi yang, maga mi bai ja ya u, ngu ai ndai ga gaw, hpa baw ta? Mahte laika daw kaba 5 kaji 39 rai nga. N hkru n kaja hpe, n hkru n kaja hku hkum tai mi, nga i, tsun ai ndai gaw hpa baw rai. Ya ndai ga si hpe yu ai shaloi gaw, asuya hpe tsun taw ai n re ai, nang langai hkrai hpe tsun ai re ai. Yaw, nang langai hkrai hpe tsun ai. Ga shadawn nna, Mawshe masha sat ai, n shut ai, she shut law. Hpa majaw asuya n lawm ai gaw, shi hkrai hkrai n ju nna ta shalai na sat kau shade gaw. Kai kasa Pawlu Hkristan ni hpe zingri nna sat ai gaw, shi n lawm ai, lawm ai, dai n shut ai, she shut law. Kasa Pawlu nan mahtang Hkristan ni hpe sat ai shaloi, o, sat ai ni a palawng pyi hpai ya da shi. Dai gaw, shi shut dum nna myit malai bai lu ai. Kasa Petru, Getsemane sun kaw e, hpa baw galaw, o, dai kaw sa wa ai wa a na langai hpe e kahtam azat kau ya, dai gaw hpa baw ta, personal anger, i, tinang tinggyeng hku nna, sawn la nna, galaw ai lam mahkra shut ai. Ya ndai Madu Yesu tsun ai gaw dai hku re, mi yet na asuya hpe jaw da ai tara hpe e, shi gaw tinang hkrai sak hkrung lam kaw jai lang wa jang gaw, gara hku na Madu Yesu a hpung shingkang dan hkung lu na law. Dai hpe tsun mayu re ai. Dai re ai majaw, kaning re hpe tsun a ta? Hkristan ni nang langai hkrai sha rai nga ai shaloi, na htingbu wa, na manaw manang wa, na bungli kaw e, nang hpe dang sha ai, roi sha ai rai yang, tsabyi maga mi pyi yang, maga mi bai ja ya u, ngu ai ndai re ai. Yu ya, na bungli kaw e, na madu wa ndai shangun jang, nang lai hkra shagalaw dat ya jang, shi a na mat ai. Shi ntsa e wan n ga mara ya hpa re ai da. Ndai hku nang hkam sharang dat ai a marang e, shi mahtang Karai Kasang hpe chye wa ai, tsun ai. Nang Ewangeli taya i, Karai Kasang a mungga hpe e nang kaga amyu ni kaw sakse hkam na rai yang, nang matai htang hkawm ai gaw, gara hku mung Hkristu hpe n mu ai, dai hpe tsun ai. Htaw asuya hpe tsun taw n rai, shanglawt dap hpe tsun taw n re ai. Dai hpe atsawm di anhte chye na gaw ra, i re ni? Ya nang ndai gaw, i, langai hkrai tinggyeng, yu moi sara Myen sasana grai galaw ga, i, Let Yet Ma ngu ai Sagaing Taing gaw, ngai hpe nlung tawng hte kabai, dai shana ngai hpe, i, mungga htawn na ahkang jaw ai majaw, mare ting, yawng Bukda Bada mare kaw ngai mungga sa htawn ai. Mungga sa htawn ai shaloi e, bungji jawng kaw na ni hte mare masha ni nkau mi salang ni, sumwum kaw wang nna ngai hpe nlung hte kabai, kanoi kabai sat gaw ngai hpe. Dai shaloi hpa baw byin ai, ngai matai n htang ai gaw, ngai n mai matai htang ai gaw, shabyi maga mi pyi yang maga mi bai ja ya u, ngu ai gaw, dai gaw bungli galaw wa. Nye hkum ngai si na matu, si hkam na matu jin jin rai wa. I, Stehpan zawn tai wa. Ai, hkum kabai shi mu, ya ngai tsun ai ga shawng madat mu, madat na akyu n rawng jang e, gai nanhte ngai sat mayung sat mu, ngu na ngai tsun wa sai gaw. Rai tim, gade tsun tim shanhte matut na kabai taw nga re majaw, gara hku n chye di na, masha mung rawng hprawng mat jahtai sha nga ai hpe ngai tsun ai. Rai timung, dai shana gaw, i, n lu mat sai majaw, shanhte mahtang, i, Chyum laika kaw mung tsun da, mungga hpe n ra jang gaw, numhpu pyi lagaw, kyepdin kaw na ahpu kaw mu nga re majaw, ahpu jawng n ahpu ai, i, matsan dum nna, yu dai hkam sharang ai rai nga, shabyi maga mi pyi yang maga mi ja yau ngu dai rai nga. Ya baw byin wa ta? Dai woi kabai, woi awn na woi kabai wa mahtang, myi kyaw mat wa hpe ngai, Yangon kaw num langai mi bai yu wa na ngai bai wa tsun dan ai. Karai Kasang tara jeyang ya ai. Dai majaw, Hkristu hpe chye na wa na matu gaw hpa baw ta, nang mahtang shagrit shanem nna tsun dan ai lam hpe tsun ai. Shabyi maga mi pyi yang maga mi bai ja ya u, ngu ai mungga gaw, hpyen dap kaw tsun ai baw n re ai. Na na personal. Yu hpyen dap kaw tsun ga nga jang, Adolf Hitler zawn re hpe nang sa tsun yu le. Adolf Hitler, Hitler ju wan kru hpe sat kau ai. Dai ni, dai Hitler hpe laknak rau bai n galaw jang e, mungkan ting hpe grau si na masa nga ta? Kai. Ya anhte ndai Myen ngu ni ndai nat jawn sai ga rai nga yu. Ndai gaw tsit achyu ya hpe rai nga, anhte sasana kaw gaw n lang ai le, n re i? Sasana kaw gaw shagrit shanem hte, shabyi maga mi pyi yang maga mi ja yau ngu ai, ndai maga de sa nga. Yu ya hte, o, Anglican ni na jawng wang gaw Hpara zedi sa taw da dat ya. Gai, shagrit shanem na e pyi wang pyi baw dut kau ya i, jaw kau dat ai. Gai, Myen ni n kaya hkrum ai i? Mana maka kaya hkrum taw, shanhte a bada pyi gaw tsun, shada da pyi gaw agyin jahpoi na tsun hkap sai n mu. Dai hpe tsun ai, Madu Yesu tsun ai gaw. Rai tim, o, hpyen dap kaw n re. Ndai gaw achyu ya hku sa ai. N hkru n kaja ya anhte Myen ni hpe e, shanglawt ni majan n mai gasat ra ai, n mai gasat ai nga majaw, n gasat ai sha tawn da yu hpa baw ta? Na a kanu, na a kana ni yawng e mading chying sat kau na ra ai. Yawng e sat kau na ra, nang hkrai nang gaw, i, mau mau hkye hkye de nga taw na, nang kam ai. Ya ngai, i, Hkristu a magam bungli grai naw galaw ra, hpa mung n re ai Myen ni, o, sa wa jawn nna, anhte hpe sa sat kau yang, Karai Kasang gaw gara hku? Dai majaw ya majan kaw mung Karai Kasang lawm taw nga n re i? Dai hpe tengman ai majan nga re, just war ngu dai re ai. Dai re ai majaw, tsawra ai hpunau ni, i, tsawra ai anhte a sai daw sai jen ni, ndai Chyum laika hpe lachyum byan n shut ga, ngu na e tsun dan mayu re ai. Grai ahkyak ai, i. Tsun mayu gaw, hpa baw yawng hte anhte chye na na sai ngu hpe kam ai. Majan ngu ai gaw, Madu Yesu yu sa ten du hkra majan gasat na, anhte Hkristan ni mung tengman ai maga tsap nna e galaw ra magam bungli galaw na, majan gasat ai ngu ai gaw kalang lang sha, i, anhte gaw hkye la ai magam bungli galaw re ai. Simsa ai aten mung nga wa na, majan gasat ai ngu ai laknak lang nna n hkru n kaja ai hpe ninghkap kau ai ngu ai gaw hpa baw ta, doctor magam bungli re ai. Tsi rung kaw e doctor ni lagaw yat lung wa ai e, yawng hkum ting chyam wa na ana hpe e, lapran kaw na zen tau hte tep, zingret hte tret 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 tret, ret di kau ya hte bung ai. Ja ai baw, violence byin ai baw, i, n-gun dat ra baw hpe gaw, kalang marang jai lang ra ai. Hpa mung nya ai baw hkrai n re ai. Masha pyi gaw ga nya tsun yang chye na ai zawn, ga nya tsun na ye n chye na ni nga, dai ga nya sha tsun yang n chye na ni hpe gaw ga ja bai lang ya ra, dai hku sha re. Myen amyu ni gaw ga nya n mai lang ya. Hei yau, me ba kau le, nga grau grau nna tsaw wa. Dai gaw shi yai tsai ai hku mung rai n rai na i? Rai timung, anhte a hok ba dai, hok ba dai, nyi le nga nna, grau tsun jang e, shi gaw grau kabye dang sha wa. Hei yau, me nga ba ma lu lai wa, ngu tsun dat jang e, o, shi loi mi mi bai grip mat wa i? Yu dai baw masha nga ai lu, mungkan gaw anhte shadu ai hku n re ai. Tsawra ai hpunau ni, ya o, ISIS zawn re ni hpe American ni n gasat, Russia ni n gasat lawm yang, grai gara hku, Hkristan ni yawng yawng woi sat wa nga n mu? Dai hpe dum da ga i? Dai re ai majaw, ndai bat gaw i, shabyi maga mi bye yang maga mi ja ya u, ngu gaw hpa baw lachyum rai. I, masha hkum sat et ngu gaw hpa baw lachyum rai. Masha hkum sat et ngu ai tara kanu shi kaw tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang e, premeditated killing, nang hkrai nang kadai mung n shangun ai sha masha hte sat hkawm ai, dai gaw nang si ari lu na. Shabyi maga mi bai bye yang maga mi bai ja ya u ngu gaw, asuya hpe tsun ai n re ai. Lama na asuya hpe tsun mayu nga jang gaw, o, ntsa de, dai Chyum laika a ntsa gaw asuya lam lawm na re, ya gaw hpa mung n lawm ai. Hkristan langai hkrai a na mungkan gaw nhtoi jahtoi ra lam hpe tsun dan ai lam re ai, ngu ai hpe e, i, chye na lu na matu, ndaram mi hte garan kachyan dat ai hku rai sai law. Grai chyeju kaba sai.